Ya. Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai becherita merindang kita naka ulih meh ngambika kita nya semampai mayuh betugung ba ruai aku dia. Nya utai ke disampika aku. Kita ga nemu kami ke nyadi youtuber tauka kami ke orang ke becherita tu endang begunaka sukung tulung kita. Au nyadi ngambika uhh aku engka empai disebut aku iya nya. Dennis Mancha nyadi uhh sehari tu asai kedua kali iya bisi meri aku meli super thing nyadi tadi kira 6 ringgit dibeli iya peda aku nyadi kemari au kemari kemari iya bisi meli 15 ringgit uhh dua kali iya dalam dua hari tu bejurut hari meh nya meri super thing nya ngagai aku. Terima kasih Dennis. Ke pementas nuan. Nyadi aku besampi ke Tuhan merekat ke nuan enggau pengerai enggau penatai pemisi ke enda putus laban ke udah mentas bebagi ke bekunsi ke utai ti diberi Tuhan ngagai nuan. Nyadi nya meh sampi aku. Arap kitai sama bela gerai mujur dalam semua pengawa ke dipejalai kitai tiap hari Tuhan semampai enggau kitai. Nyadi peninga ngambika enda entu mayuh muai peluang kena aku becherita nyadi aku ka nampung ke kita cherita Jabong ba tusun ke 28. Nyadi tusun ke 27 cherita Jabong tu deleka ka aku naka bala sida iya ke ari rumah Mapang enggau rumah Sugi ke ka ngemai sida Bundan ngayau meh kenu ku cherita. Tang betul amat lebuh sida iya ke datai ba rumah Bundan Jabong lalu bisi dia. Betul nya. Nyadi sida iya lalu ngambi peluang nya ka ngemai Jabong. Tang sekali tu Jabong enggai debai sida iya. Nyadi bisi mih nyebut Jabong nya ringat, bisi nya nyebut Jabong nya takut. Kenu ko nyadi nadai ku enggau enda iya enggau kitai aja nyadi meh kitai. Pia deh ko. Nyadi orang ke ba rumah Bundan. Tak enda enggau sekali, sema Jabong nya nadai datai dia, sida ngemai tentu bisi orang rumah Bunan nya alah bai sida iya. Tang tu Jabong ke datai kia, Jabong enggai bala nembiak, bala sida Engkayau, sida Lanyau, sida Munggi, sida Engkulau tak enggai magang-magang meda Jabong nya enggai nya. Neh. Nyadi sida ka ngeransi meh pemulai sida iya. Ila sida meda pia deh ko. Tuai rumah Mapang enggau tuai rumah Sugi. Enda iya enggau bulih kitai tu pala. Au ngelama tu kitai ke ngaga kayau ne bulih meh kitai. Pia deh ko sida nya nyadi leka kitai dulu. Sida nya ke mulai kediri ari nya ka nurun ngayau. Diatu kitai nyau ngenang Jabong ke ngemai bini iya dua iko nya pulai ngagai menua sida yakin. Kenu ko cherita nyadi datai ba menua sida din nya gaga amat meh laban Jabong tu nadai enggau orang mayuh macham enda enggau orang mindah mujur meh pejalai sekali tu. Pia deko nyadi arap ka Jabong tu meruan enda mindah sampai ngagai anak seduai nya. Ada ila. Pia deh ko. Laban enti jabong nya mindah. Keru semengat ke bukai jabong sapa ke nupi anak nya. Nya utai ke deh kenangi kedua iko bini ga dua unyu enggau layun bela udah tuai unyu nya apai jabong deh. Kati ko ngandal ke nya ngibun ne nadai petan eh meh seduai empu udah pedih ngibun diri ulih ka ke berapi ngintu utai di rumah pia ukai nyengala ke enda dapat begiga ke lauk sebelah tanah. Tauka ngetan bubu dapat. Dia bai ngayau kena dapat. Tang enti munsuh ngalahka rumah nadai ke nya dapat ngetanka rumah. Ha nya utai ke dikenangika lanjut enggai meda jabong mindah maya seduai ke betubuh bisi baka nya. Kenu ko cherita nya nyadi sida ke pulai ke menua orang ke derumah pa ninga rita jabong nyudah pulai kenu ko nyu bela banda anak ke kia ka nanya ke berita entua iya Bundan ba menua sida din. Pia deh ko enggai enda nemu ke berita Bundan ga sida tu nya nyu betanya ke nya sida iya. Nyadi manah meh berita entua ku din nadai nama deh. Pia deko gerai sida iya. Pia deko Jabong bejako enggau sida dia. Nyadi nama agi deh layun laban ke endang rindu amat meda menantu dedua iko bisi dia. Tak enda jenuh meh layun nya mulut kutap kutap ngerandau dua iko nya. Nyadi dua iko nya pia ke bebela ke utai derumah. Agi regas kandung ke maya nya deh endur ngintu utai sebelah dapur. Nyadi. Layun maya nya tak enda enggau bintu ke utai temu bejaku nanya kerita. Nanya kerita isan iya meh nya din. Mana iya pia deh ko nya. Macam utai cerita ke sida iya nama pengawa din musim nama meh iya utai tanya sebut magang meh nya. Kenu ko nyadi leka kitai nya bala sida jabong udah jenuh diau ba menua sida din. Diatu kitai nyau ngenang tuai rumah Mapang enggau tuai rumah Sugi ke pedih ati tadi laban ke meda orang rumah Bundan nadai siku enggau neh ngachau jabong nya. Uji enti jabong enda kia tentu bisi ulih sida iya orang dia debai deh debai sida iya meda jabong ai orang dia nyau ai magang-magang. Kenu ko sida iya pan lalu ngaga timpuh kediri lalu nurun. Ngiga munsuh. Iya ke patut dikayau kena sida ngangkatka nama ukai nya jabung aja ketegal kering. Ila meh sida iya meda. Pia deh ko. Tuai rumah Mapang. Anang nangi-nangi anang takut-takut igat pia deh ko iya mesan bala sida Rigan, bala sida Inchun, sida Guma. Pia mega tuai rumah Sugi ke mesan sida. Samau sida jana, sida kubik, sida ruding. Kenu ko pesan magang-magang orang nya. Ngambi ke sida nya teperansang. Nya, nyadi nitih aja meh orang nya. Nitih utai ke disebut tuai sida iya. Tang ati sida iya sigi bisi enda ingat ke jabong. Laban udah ngasai begulai enggau jabong. Kenu ko. Nyadi nama deh sida iya nurun. Tak enda berasai. Sida iya nurun lalu datai ba rumah munsuh. Nyadi sekali tu sida iya ka ngalahka rumah sebuah aja kenu ko. Nyadi nama deh datai sida iya ba rumah munsuh din. Peda sida rumah tak enda nyengala ke panjai. Ha tu ulih tu satup kitai dua buah rumah. Enda patut kitai enda terapik ke rumah tu ka sebuah rumah aja. Pia deh ko Mapang enggau Sugi bejako. Nyadi anang lari-lari ngapai gat. Enggai ke kitai enti lari nyu mimit tubuh kitai ngelaban orang. Tak sampai kena alah meh. Endur kitai nya bebunuh. Malu kitai enti berita kitai debai orang pulai kitai lari. Detusi orang nya. Enda ambih nya ari mulut orang. Enti kitai mati bepantap ngelaban munsuh. Nadai orang ketawa kitai laban ukai siku kitai aja ke mati. Orang bukai mayuh meh mati laban munsuh. Nyadi nya ka dipuji orang. Nyadi orang ke berani enda surut ngapa. Pia deh ko tuai rumah Mapang. Meransang bala nembiak sida. Nyadi rumah nya kenu ko enda entu panjai sida nadai beduli ka ngabas kuta. Nganti maya ke chukup aja. Nul ka ngalah ke rumah nya. Kenu ko. Nya nama deh nganti meh sida iya. Maya sida ke nganti sida iya nadai ga meda tauka ninga burung kena manah ninga utai ke jai nadai. Tang mujul nya pia deh ko nyadi kira nyau dini hari mabok dia meh tuai rumah mapang kenu ku cherita madah chukup maya tu endur kitai ngangkat kediri. Nyadi enti nyu kalu laun nyu tawas hari hari tu. Nyadi tu. Benung mata ke enggai nyadi, benung mata sida ka amat tinduk. Serang aja tu. Pia deh ko Tuai rumah Mapang. Nyadi tuai rumah Sugi pan bekenya ga ngerah bala iya. Nyadi sida iya bela angkat bediri ka angkat bejalai mansang ngagai rumah sida Andih. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya betul meh nya enda sigi enti orang ngalah ke rumah ngelama tu sigi maya nya enda ngemai ngapa tuai rumah mapang tu enti jam salah. Nyadi nama deh sida lalu angkat tak baru ka berengkah bejalai bisi meh ngempat lima singkang singkang tuai rumah mapang iya ke dulu. Nya betangkan ke tuai rumah Sugi dinga tak berentung pungu. Nadai angin, nadai ribut, nadai ujan tak pungu, tak berentung. Kenu ko cherita maya nya. Nyadi manah burung tu. Pia deh ko tuai rumah Mapang au tu ngayu ke orang nya tak bedarung laban kitai legi. Pia deh ko. Orang ke ba bala sida tuai rumah mapang nya deh madah ngagai bala sida iya. Nyadi kenu ko cherita laban pungu munyi pungu nya kenyarih amat. Enti orang ke bisi pengawa da rumah nya ninga pungu maya nya enda turun sida iya hari siti. Laban nya kira jeritan. Tang sida tu angka ukai maya ke turun nyadi kenu ko cherita orang ke ba rumah nya bisi ninga pungu nya nyadi nadai munyi sida laban nadai ngira ka mindah. Nganti ari ketawas nya baru sida ka bepadah ngagai sida serumah bisi pungu dinga maya nya kenu ko nyadi mali nya. Tang enti orang kena ninga nadai ngawa meh. Sida serumah iya ke ninga nya tuai rumah. Tuai rumah andih ninga nya. Iya ka bepadah ke orang ngambi ke bela enda nurun bepengawa pegila pia deh ko iya nganti dani pagi nya. Tang sebedau sida iya dani pagi dinga sida iya orang ke nyau udah ke belisih sebelah tanju. Kenu ko sida nya. Tama ke ruai ke lalu numpu pintu orang. Nyadi pintu ke tumpu sida entara tak bedegum-bedegum laban pintu ke rapit. Enda alah entu sekali numpu, orang bilik nyudah besedia ke utai. Kenu ko nya, lalu bebai ke sangkuh. Orang pintu terumpang orang ke ari bilik lalu rejang sida iya. Kenu ko bisi mayuh endar sida iya rebah. Maya nya, derejang orang ke pintu terumpang orang ngerejang laban orang udah ninga sida ke niki tadi. Ha. Nyadi nama deh nyau begau meh orang ke rumah sida andih nya madah ke munsuh bisi niki nyau sempat bepangkung ke tawak sida iya madah ke bisi munsuh pangkung begau. Ha. Nyadi orang ke rumah bukai iya ke semak nya au rumah Gemung. Kenu ko cherita, lalu ngenatai kediri ngesah sida nya kia. Nyadi sida nya tadi ari dini hari niki kia tak lalu bepantap sida nya. Nadai ngetu. Kenu ko tak naka ulih sida iya belaban dia nya bendar sida belaban. Iya ke empa pemayuh meh nya. Bala sida iya bisi rebah. Bala orang ke ba rumah nya bisi rebah laban sida. Nyau ke puas-puas kenu chukup cherita, orang ke ari rumah Gemung datai ngemayuh-mayuh nya ngesah ke iya. Aa nyengau panjung-panjung orang nya ke datai ngesah ke iya kenu ku cherita. Dia meh tak enda berasai. Bala sida. Rigan, sida Inchun, sida Guma, ninga tuai rumah sida tak manyung madah kediri mati. Nyadi berening sida iya peda tuai rumah mapang lalu rebah udah. Apu, salah tu. Mati tuai kitai pia deh ko sida Rigan mupuk kitai ngerari kediri enda alah tu. Majak mayuh ke datai tu. Nyu udah baka ka ambih tadi tu datai baru. Pia deh ko bala sida rigan nyadi kenu ko cherita tuai rumah mapang udah rebah. Mayuh orang ke bukai ke udah rebah tadi tang kitai nyengunang tuai rumah mapang tu udah rebah. Nyadi meda sida tak beterauh nyebut rari sida tuai rumah sugi pengerari kediri. Nyadi bela rugi sida tu orang rumah mapang bala rayat pe mayuh rebah tuai rumah pe rebah. Nyadi sida nya tadi tak enda bepadah-padah semina ngangau madah empu rari. Sapa ninga enggau rari. Sapa kena ninga agi ka pantap bepantap dia. Ngelaban ni enda orang ke rumah Gemong nyu datai deh ngesah. Dini nya alah deh orang nya bungas nya. Sida tadi udah mupuk bepantap udah lama. Nya kebuah sida iya nyu enda ulih ngetan kediri lalu ngerari kediri. Nyadi rari meh sida iya. Nyadi tak naka ulih meh. Tang enda lama udah nya bisi meh iya ke jugau agi enda ninga kangau rari agi bepantap dia. Nyadi nadai lama orang ke rumah Gemong ngambih ke munsuh iya ke bisi tinggal dia. Kenu ko cherita nyadi sida iya meda munsuh udah ambih enda niki ke rumah sida tu. Agi ba tanah dia. Laban munsuh tu tadi niki ke rumah da nya orang nyu nulung tanah sida laban ka ngerari kediri. Nyadi tuai rumah Mapang mati, bala sida tuai rumah Sugi agi idup tang lari nadai dia. Bala sida ke bukai mayuh udah mati kenu ko nya nyadi pulai meh sida ke agi idup tadi nadai utai deba bai taja pan munsuh mayuh udah mati laban sida iya ga. Tang sida iya pulai nadai ngemai pala. Enda mujur deh. Ambih orang dia tauka orang dia rari nya baru pala ulih bai nyadi iya baka nya ka pepedih deh ngemai iya laban nya ukai deh pumpung terus ti pumpung lalu lari deh naban ke nya baru deh ka bulih nyadi baka tu tepantap ka nemu ke orang enggai nyadi bulih kitai kenu ko cherita nyadi orang ke rumah gemung enggau rumah andih iya ke bisi dia. Nya ke begumpul ke pala sida iya mayuh diri ga pala ke ulih bisi ke bepuluh iko ulih sida nya tadi tang dep pelaba ke orang rumah Gemong enggau rumah Andih enda patut ngemimit tu. Pia deh ko mayuh sida nya anang anang sida tu bisi ngelari kediri. Tak mayuh pendiau sida terubah ke niki ke rumah pia deh ko bala rumah Andih dia. Meda sida nya tak mayuh enda ba ruai deh maya keterubah pantap. Nyadi bangkai nya bisi ke puluh iko. Pia mega bangkai sida serumah nya mayuh meh rebah dia laban bala sida tuai rumah mapang kenu ko tang tuai rumah mapang udah mati nyadi bala orang ke ari rumah gemuang lalu begumpul kepala gaga meh begumpul kepala iya ke ba ruai bisi. Ba tanah, ba tanyu bisi nya laban maya ke surut tanyu, tanyu menu belaban deh. Maya ke nurung ke tanah, tanah meh iya. Nya nyadi leka kitai bala sida tuai rumah Gemung enggau tuai rumah Andiah nya ke ngumpul pala iya ke udah dedengah sida dia. Diatu kitai nyu ngenang tuai rumah Sugi enggau bala iya ke ulih ngerarika diri. Nyadi kenu ko cherita, naka meh penusah ati tuai rumah Sugi ngenang ke menyadi iya nyau udah mati. Nyadi sida iya pan pulai jari kusung nadai utai debai. Udah ga ketuai siko mati. Menyadi tuai rumah Sugi nya, tuai rumah Mapang nya. Nyadi sida iya pulai kenu ko. Endang balat enda meh penyinu ati sida iya. Bala sida rigan sida inchun guma agi bisi magang enggau rari. Nyadi pia mega sida sambau, sida jana, sida kubik ruding bisi enggau rari magang. Tang mayuh ga bala ke mati. Nyadi datai sida da menua datai ba rumah sida sugi kenu ko cherita nya meh sida bekenang ke utai nya. Enda enda lama bala sida sugi ngetu ba rumah sida dia kenu ko nadai lama. Semina ulih madah ke bini anak sida iya ngemai terus bejalai ngagai rumah mapang kin bisi pengawa ke ka diintu din ka dijaga din ka digaga. Pia deh ko ko rumah sugi. Kenu ko cherita nyadi sida iya lalu betekeridun mansang nitih ke sida tu ke pulai ngayau nuju rumah mapang kin. Bisi meh sida nya ka nyebut ka nanya tang menda senang ati sida ke betanya meda pendiau tuai rumah Sugi tak tusah ati laban nadai meda tuai rumah mapang enggau sida pulai. Bala nembiak bukai bisi. Nyadi sida niki ngagai rumah mapang datai ba rumah mapang nya baru tuai rumah Sugi lalu ngiga bini tuai rumah mapang. Kenu ko. Nyadi iya lalu berumban ngiga bini tuai rumah mapang. Udah nya bini tuai rumah Mapang nya pansut nya baru iya becherita utai ke nyadi maya sida ke ngayau din. Nyadi empai entu ambih jako tuai rumah Sugi dia mesenah kenu ko cherita nyau rauh-rauh nyabak. Nyabak ninga utai ke tusi tuai rumah Mapang au senah nama nama bini Tuai rumah mapang nya. Nya nama adai kati ko enggau utai ke da sabak ngai nyadi sabak ukai nya munyi ku kitai tadi meh. Ukai nya ulih idup baru ka bekeni ku deh nyabak tang kati ku enda deh. Ati ga tusah nemu meh. Utai nya enda ulih idup tang ati tusah sabak ka aja. Nya baka nya meh ngemuas ka ati meh nya. Nyadi kenu ko maya nya ambih utai dicerita ke sida iya. Nyadi nyu jenuh sida dia. Bangkai tuai rumah mapang ukai nya bisi dibai deh. Din nya ba menua munsuh. Ukai tuai rumah mapang aja. Kati ke bala ke bukai mati din nadai bela nadai dikibuh. Ni ku iya din laban sida tu ngerari kediri. Lain lah enti sida iya menang bepantap ngelaban orang nya baru bangkai nya ulih adu ke manah taja enda ulih bai pulai tunggak ke din. Nadai nya. Kenu ko bekeni ko reding enggau ni ko orang mah. Nya ke ba menua orang. Nya nama deh sida dia bekenang. Kenu ko lalu bejako sida ke tinggal iya ke enda enggau ngayau nyeh. Pia deh ko bala orang ke tinggal suba ke enda enggau ngayau ba bala orang kini indu bala sida nyai bala sida siga sida mukan. Kenu ko pia mega sida runin sida ngait au sida sumbu iya ke bisi datai ngagai rumah mapang kia. Nya meh kita suba bejaku bangat pama amat utai ke disebut nyu lebih ari kita empu au kita mesai lengan utai ke disebut mesai pah nyu baka pipit ke nelan ba mawang kita. Nya meh. Pama kitai kalu amu. Kelalu ka ngeriang negal kediri. Ku kitai kitai kering kitai tegal nya nya baka deh sapa ke tusah enda kitai ke idup tu ke tusah pia deh ko ditinggal ke sida iya. Nyadi sida nyamai meh lalu mati. Uji ta anang ngenyai nya jako enggau orang rumah Bundan suba angka bisi ati orang nya ka enggau. Tu kita jaku nyu kelalu balat suba au meda jabung ke enggai dibai kita suba nyu macham ga jaku enggau jabung kumbai takut kada enda bisi pengawa kebuah iya enggai kada enda udah ninga jaku kita suba nyu enggai sepenemu enggau kita nya kitai enda tau nebah nebah utai sengapa au enti iya orang pengerami tawak pangkung da begau dini enda begau orang laban nya deh nyu ukai tabah ajat. Pia deko sida iya bejako kenu ko cherita. Nyadi nesal amat tuai rumah Sugi mantai ke jako enda menuku maya nya suba. Kenu ko nya kati ko enda nya meh kitai nyadi tuai orang uhh ibun dulu. Jako perati ke dulu bisi menua tiga depa ke depan ke mua kin jako diperati ke dek baru ditu nyembul ke ditu enggai ke nya. Tau nelih ke orang. Iya tajam ari lungga ari duko. Enti jaku salah sebut dek. Ha? Nyadi nya kebuah. Kenu ko. Anang nyebut utai kena menuku baka nya. Belajar mari utai ke udah nyadi. Nyadi tau dikaul kita baru sida jabung nya. Enti sida ka bai kita bebalas ke nya ila. Pia deh ko. Nyadi ditu anang guai meh. Agi bebasa ke bala ke udah nadai nya. Jadi tat ke dulu meh ati ke pedih enda alah tunda pia deh ko nya kati ku enggau utai ke udah nyadi enda ulih tesal nya. Pia deh ko sida dia kenu ko cherita nyadi amat munyi ko sida iya ke tinggal enta deh bini sida iya ke nemu agi bejako nya. Pia mega bala ke nembiak nembiak ke begulai enggau sida dia nya ke nemu agi bejako nyadi enggai enggau agi. Pama nadai orang ke nyengala berani tau karap enggau sema jabung bisi datai kitu ti jabung nyenggai enggau enda nyadi biar enda nyadi tu baka tu enda mayuh kitai rabut kitai tinggal ba menua munsuh. Ukai nya bisi ditumbak ukai nya bisi dijaga dulit ke nya enda. Pia deh ko sida iya. Ti sida ka awak sida aja nya enti tu rumah Sugi nyeka ila iya enda jera. Kapa enda iya aja la ke ngemai sida sebilik aja bini iya bai ngayau. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Sugi pen nyau nesal. Udah mantai ke jaku kena menuku suba. Nyadi umbas meh kita ke. Nyu gut-gut nyau muchau-muchau munyi nya. Kasih ka aku benung tusah ati menyadi aku udah nadai lebuh kitai ke ngayau. Badu meh kitai ngenang jaku iya ke udah dipansut ke suba berubah meh kitai nyadi enti utai nya patut diperunding perunding ke enti utai nya patut dibai berandau diperandau kitai ngambi ke enda berendam enda salah penemu enggau pangan diri. Enti baka menua Jabong semak nyu ngemai kita kin aku ngemai ngampun gia enggai pia bia aku ngeruntuk ba kaki iya nyium tapak kaki iya amat mia ka begulai sejalai enggau kitai. Pia deh ko tuai rumah Sugi neh uji suba deh bejako munyi nya. Nya menyadi deh agi idup nyu lebih lebih seduai nya deh udah ngasai ke iya. Nemu deh utai kena alah nya Jabong nadai enggau. Kitai ke menang dulu suba semadi Jabong ke enggau ne ingat kita nya. Pia deh ko sida ke bukai nyu berani sida nyebut rumah nya igat nemu ku utai ke baka nya. Au badu meh kitai ngereja utai baka nya ila meh nguji ngapa meh tu ngagai ngemai entua Jabong nya empu mansang ngagai menua Jabong. Ngicha ke igat Jabong nya ka bekaul enggau kitai baru meh. Enti kitai enda bekaul enggau nya enda tan kitai tentu musuh nya. Ka ngelaban kitai kitu ila. Pia deh ko Tuai Rumah Sugi. Nyadi enti iya udah debai ke igat Jabong kin. Enda enda pen sida iya bisi menangi enti udah meda Jabong nya ngerenchah sida iya. Pia deh ko Tuai Rumah Sugi. Nyadi kenu ko cherita Tuai Rumah Sugi tu nyau udah balat amat nesal utai ke udah nyadi de. Kereja seduai menyadi iya suba tuai rumah mapang nya ketegal jabong ke enggai suba kumbai takut uhh kumbai bula tegal enda ingat dulu suba tang tu utai udah nyadi sida iya enda telaban ke munsuh jabong nadai enggau. Nyadi tuai rumah sugi nesal iya ka ngemai mansang ngagai jabong kin ngemai entua jabong nya deh bundan jam kitai madah umbas nya sanu. Chukup, ku iya, nyadi peninga au cherita Jabong ba tusun ke 28 deleka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 29 dinga kitai baru nyadi ka Sugi tu kin sapa orang ke enggau kin ila aaa ba tusun ke 29 kitai ninga. Nyadi arap ke kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.